Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, hnub no kuj yog hnub zoo thiab kuv coj peb cov phooj ywg sawv daws cov uas nyiam nyiam, cov uas nyiam qeej, nyiam peb kev cai Hmoob na, coj peb los saib qeej kuv txiv neej tsim cov qeej, cov loj tshaj no los yeej muaj thiab, yog leej twg nyiam cov loj no los kuj ho tiv tom lossis sau ntawv neeg tau lossis hu xov tooj rau kuv los laib hu rau kuv txiv, leej twg tswb kws qeej no los yeej laib ib yam na. Qeej no ces kuj nyob ntawm tus nyiam, ib txhia kuj nyiam rab loj, ib txhia kuj nyiam rab me. Yog li ntawd, leej twg nyiam li cas tej zaum saib no tej zaum kuv tsis nyiam, tej zaum kuj ho yuav xav xaj kiag rau koj pom no los kuj xaj kiag tias kuv nyiam rab li no npaum no, dos npaum li no no kuj xaj los laib na. Tsis li ntawd los kuj tuaj saib kiag tus ceem chaw nyob nyob rau hauv Luam Phab Npas na, nyob hauv zos Choj Ib. Tuaj saib kiag seb ho nyiam li cas, yog leej twg nyiam raug li cas no ho tuaj pab txhawb nqa no yog peb kev cai Hmoob, kev cai rau cov Hmoob na. Yog leej twg muaj qhov xom cai li cas no ho tiv toj tau na. Hu npawb xov tooj yog 02056656385 lossis yog 02029498192 yom. Hu tau txhua sij hawm yom, hu tsaug ntau yom.